oficerów, podoficerów, żołnierzy i marynarzy oraz pracowników resortu obrony narodowej Batalionu Dowodzenia Marynarki Wojennej imieniem pułkownika Kazimierza Pruszkowskiego w Wejherowie, a także dla wszystkich, którzy z nimi są związani. Niech się zjednoczą w pracy i służbie dla braci i ojczyzny oraz ochronie jej bezpieczeństwa tak, jak dziś z tym sztandarem stają wobec Boga, dawcy wszelkiego dobra. Módlmy się. Boże, Ty stworzyłeś człowieka na swoje podobieństwo i powołałeś go, aby żył i wzrastał we wspólnocie z innymi ludźmi. Ty w swoim Synu dałeś nam przedziwny przykład miłości i przez Niego przykazałeś, abyśmy się wzajemnie miłowali. Obdarz hojnym błogosławieństwem tych wiernych, którzy poświęcają się na służbę braci i naszej ojczyzny. Pobłogosław ten sztandar Batalionu Dowodzenia Marynarki Wojennej w Wejherowie, na którym widnieje hasło naszych przodków i dewiza żołnierza polskiego: Bóg, honor, ojczyzna. Spraw, aby wszyscy, których ten sztandar jednoczy, stali się wspólnotą pokoju, jedności i stałej gotowości obrony wolności, niepodległości oraz niesienia pomocy potrzebującym. Za wstawiennictwem Maryi Królowej Polski i hetmanki żołnierza polskiego, pani Wejherowskiej, udziel pomocy tej żołnierskiej i marynarskiej wspólnocie oraz zachowaj ich od wszelkich niebezpieczeństw duszy oraz ciała. Prosimy Cię o to przez Chrystusa, Pana naszego.